xin mời chơi cô cho ông đừng ra bậc cả to cái chấm nạc ca sạm nạc ca đánh đầu lục căn kỳ yếu cả nó vật nơi mình tì so mà phây muối không ca xua chùm lời đòi nẹ chọc không kháng ta sắp tè trời bà trôn cam cực cả này chẳng ọ đại rưu tế rưu có miền cả này lực lên đại chúng ta phải sang lục bát thiên phía trên lên lục sư tử trong ốc sắp tới trời cả thứ tiểu nó cầm lực lên để khi nhóm bạn đang chấp ba hay thiên nhiên chung buộc một ông sa văn ca dương đi miền quay thôn mỗi cứ ọt đời lại tam ai cơ sa nơi sau hai khi nhóm sanh nhật thán chấm lại bằng man để nạt cái áo bông mỏng này xù đầm bay thưa ai cái sao khay mà lầm thà đọt lấy nó có không chứ thà ọt thì nó cảm chụp bọt đời lại không gì nữa vậy vì chăm một bên nhưng bị bạn bà hai gì mình bà hai đấy chứ bà còn này lục sát ra cha bình tân cứ ọt tiểu nhân cam, pro bộc con nóng xuống mình thôi tiểu nhân cam thì hai trăm lai phần này mình miễn tiểu nhân cam thì nếu không xuống mình chạy phần năng chúng tôi phải tham tăng smart day ở bàn rừng păng ở làng quỳnh mà ការធ្វើទរណកម្មចំពោះជនសាមញ្ញនិងការធ្វើទរណកម្មចំពោះបុគ្គលដែលមានឋានៈតួនាទីសំខាន់សំខាន់ក្នុងជួរបកនិងរដ្ឋអំណាចកម្ពុជាជាប្រទេសហ្នឹងតើមានស្ថានភាពខុសគ្នាដែរឬទេឬក៏ប្រព្រឹត្តទៅប្រហាក់ប្រហែលគ្នាដែរជំរាបប្រសាទលោកប្រធានជាទូទៅគឺប្រហែលគ្នាក៏ប៉ុន្តែករណីខ្លះក៏មានការយោគយល់ដែរ ឧទាហរណ៍ដូចជាមួយវនវេតនេះមិត្តប៉ុនគេយកយល់ខ្ញុំហើយគេជ្រើសរើសរកវិធានការមួយធ្វើទរណកម្មដោយយកទឹកកកទៅមុជឲ្យគាត់ហើយដាក់វងទីលាតោពី3ទៅឲ្យគាត់លងាមេះទរណកម្មចំពោះវនវេតខ្ញុំដឹងគេហ៊ានធ្វើត្រឹមប៉ុណ្ណោះ
tam ca snap robo yung yung yul tha lok ban pet chi ban an nơ ai ca sa si phơ gam not dai chumnuon 3 kba robo neak su chamlai nơ mnti so 21 mien doich chi mnti sthete nei mnti santibal so 21 niyobai monokum vichea nang angka chat tang si phơ gam not dai robo mom nai ha chan ជាភើកំណត់ដៃរបស់ប៉ុននិងរបស់ទុយដែលបានកត់ត្រាទុកនៅសក្តីណែនាំដែលពួកគេបានទទួលពាក់ព័ន្ធនឹងការសួរចម្លើយនិងការធ្វើទរណកម្មនៅមន្ទីរស 21មញ្ជីសតិមានការណែនាំផ្នែកនយោបាយនិងការសួរចម្លើយដែលបង្រៀនដល់អ្នកសួរចម្លើយដោយលោកដូចជា ឲ្យបំផាក់ស្មារតីអ្នកទោសដោយអប់រំសតិអរំឬការធ្វើទរណកម្មនិងប្រសិនបើអង្គការប្រាប់ថាកុំឲ្យវាយកុំវាយដាច់ខាតប្រសិនបើបកបញ្ជាឲ្យយើងវាយយើងត្រូវវាយដោយម្ចាស់ការវាយពួកវាឲ្យទាល់តែនិយាយកុំឲ្យរួចខ្លួនដោយសេចក្តីស្លាប់កុំឲ្យពួកវាអស់កម្លាំងដល់ធ្លាក់ខ្លួនឈឺហើយស្លាប់ ការណែនាំនឹងមនគរវិជ្ជាដែលបានសរសេរក្នុងសៀវភៅកំណត់ដៃរបស់ច័ន្ទនិងបញ្ជីថេតេទាំងអស់ដែលយើងបានដកស្រង់នេះតើវាបានឆ្លុះបញ្ចាំងយ៉ាងពិតប្រាកដអំពីការបង្រៀននិងការណែនាំរបស់លោកដែលទីនៅមន្ទីរស 21 ជាខ្ញុំសានដែលខ្ញុំបង្រៀនគេមែនបើជាកំណត់ដៃរបស់បងមុំណៃគាត់ត្រាបានច្រើនណាស់នៅពាក្យសម្ដីរបស់ខ្ញុំហើយចំណែកសៀវភៅសង្ខេបរបស់មិត្តយើងម្នាក់បើតាមខ្ញុំស្មានឈ្មោះមិត្តគឺជារបស់មិត្តពុលផាលីគឺសង្ខេបកំណត់ខ្ញុំបានត្រឹមត្រូវនេះឯកសារទាំងពីរនេះគឺអញ្ចឹងខ្ញុំសូមជម្រាប លោកប្រធានគោលបំណងនៃការធ្វើទរណកម្មនៅមន្ទីរស 21គឺដើម្បីទទួលបាននៅចម្លើយពេញលេញមួយដែលរួមមានអំពើរបស់អ្នកទោសត្រូវបានគេចោទនិងកំណត់ឈ្មោះមនុស្សដែលគេអាងថាជាខ្មាំងនៃរបបនោះការយល់ឃើញដូច្នេះជាការត្រឹមត្រូវដែរឬទេ ជំរាបសួរលោកប្រធានត្រឹមត្រូវហើយគោលបំណងពិតប្រាកដនៃការសួរចម្លើយឆ្លើយសឹកនឹងជនស៊ីវិលវៀតណាមតើចង់បានអ្វីទៅនិងដើម្បីធ្វើអ្វីពិតប្រាកដ Chăm tăng bị ngày bằng mùi mẹ cả ra một con bằng buồn rồi chất sức bằng bầy máu cả xuôi chấm lại chơi sắc Việt Nam cả đôi chỉ chân xì Việt Nam cứ trong bán ta sầm lên rồi bỏ kia cho tập sai biệt chụp nếch chìa tư đau thông bằng phật nếch cả xu chấm lại នៅក្នុងអំឡុងពេលនៃការសួរចម្លើយជនជាប់ឃុំឃាំងនៅដោយអ្នកសួរចម្លើយនៅមន្ទីរស 21តើលោកខ្លួនឯងផ្ទាល់ដែលបានធ្វើចូលធ្វើអន្តរាគមឬក៏បានប្រើហិង្សាឬក៏ទរណកម្មទៅលើអ្នកដែលត្រូវគេកំពុងតែសួរចម្លើយនោះដែរឬទេជំរាបប្រសាសន៍លោកប្រធានខ្ញុំមិនដឹងដែរចូលកន្លែងសួរចម្លើយផងដូច្នេះខ្ញុំមិនបានអន្តរាគមអីជាអំពើហិង្សាទេ ដែលឡែកតែករណីឈិតអ៊ីវមួយប៉ុណ្ណោះដែលមានណាខ្ញុំចង់ស្រោចស្រង់មុខមាត់របស់គាត់ទៅប៉ុណ្ណោះបានខ្ញុំទៅកាក់កំភ្លៀងឈិតអ៊ីវ
miền xã xây một chùm nuôn rộng tiền công trợ đại ách xa một chùm nuôn phóng bàn bằng hai nhà khinh thà lục thổ bàn bật bật được ẩm phư bà hăng xa một chùm nuôn bàn tọt nẹ tổ mà nẹ bàn vì bà rộng mà nẹ nâng rộng bọt phát đáy hay bàn vì nẹ tổ mà nẹ nâng đáy nâng bàn vì mà nẹ tổ mà nẹ tiết nâng mục một tì so một phây mùi ta rừng này chưa cả bật tí. Miền ông hẹt mùi, rừng hẹt mùi bàn cạc lớn của ai cọt thông cơ, nơi một tí so với mùi. Cứ miền nẹ xuôi chùm lời, chùm đồn pram được mùi nẹ bàn thua từ đồn cam, lực sử trí, mà nẹ. Chạp bì mong bầm buôn là hốt đò mong bầy chất phlư, hai bàn bàn to thờ đồn cam đầy nô, là hốt đò niêng sân lọc, đại bàn chọc xài phlương, bàn đọc dầm liệm bằng vẹn đầy nô chánh, tục tè ỏi niêng, sử liệm tè khao đồn nộp tè bàn nọ. Hai nâng bàn bìa thuộc bạp đầy nô, là hốt đò ọc cầm lăng. Nâng khăn ông nô cư miên ca bằng hành thà lột bàn chô ruộm, nâng khăn ông cọng này ca thờ trong đặc cam lớn này nu đại ta rương hệ ni chi ca pật tế chim đệ bác sa lục bát thiên mần pật tế rương ni mần pật rương lục mần ban châu ruộm nơ khnông ca đai phơ trong đặc cam tơ lơ sตรี mnea nu rư co rương nưng cứ khmien cạt lang tê chim rip sa lục bát thiên rương nít khmien mần chưa tha vi cạt lang sọc promote bđom khnia pman 5 6 nẹ tư su chm lai sreng mnya hai sara sam khan robos sreng nít khang niyobai khang aik khang sam ngat khsai charakam khm mơ tư mần thom đom đôi chỉ ấp sọt nằng đi đằng mình đang chỉ sầm đai nhẹ ná mũi phong có phần là phía trán sợi để chôn từ mình đi xong mà phim mũi khmien sara sầm khăn ấy khang sai sầm ngắt nằm ở khem bò lò bò từ khnông đông đi lấy sôm chuẩn bị lục bát thiên chẳng miền thằng ngày mùi nữa là không một tụm chiêng cầm nú lục bàn mình chia bù mê ở về cái này cho mùi nâng chiêng mình lại tiết một yểm chăn đời ở về cái này từ bên trong một nâng từ vô cơ sú ta lục nơi tròn trăm tí âm pi rừng hẹn nút hay lục ai như vậy gặp ông sầm ra cả bàn cho mấy cái thứ rừng đi nhóm chim đập đất trăng việc lịch thải đọt bùn mềm kinh nghiệm chẳng móc trong nước khơi trong bàn ao kia vải kinh mềm hay mua là hai để ao vải kinh trong lịch ao mà nó kia đường say thì rồi mua trong trong lại lên ao kia vải kinh lên tới còn mình đăng chẳng mấy mình đăng đi bứt chia bàn bình chia ao kia vải kinh mềm ក្នុងឋានៈលោកជាប្រធានមន្ទីរស21តើលោកបញ្ជាទៅអ្នកក្រមបង្គាប់របស់លោកឲ្យធ្វើទរណកម្មអ្នកទោសតាមមធ្យោបាយយ៉ាងម៉េចដែរជំរាបសួរលោកប្រធានវិធីធ្វើទរណកម្មខ្ញុំបានជំរាបហើយមាន4បែបទី1ហើយលក្ខណៈជាទូទៅគឺវាយខ្ញុំមិនបានកំណត់ថាឲ្យវាយនឹងស្អីមិនឲ្យយើងអត់ចង់ដឹងអញ្ចឹងទេចង់ដឹងថានិយាយរួមគឺលោកមានដែលចេញបញ្ជាផ្ទាល់ខ្លួនទៅអ្នកក្រមអាវាតដើម្បីឲ្យអ្នកសួរចម្លើយទាំងអស់ហ្នឹងធ្វើទរណកម្មជាក់លាក់ទៅលើបុគ្គលដែលត្រូវសួរចម្លើយដែលទេហើយបើមានតើការបញ្ជារបស់លោកនឹងធ្វើតាមវិធីណា
ឬក៏មានបញ្ជាពីរូបលោកឬក៏មានបញ្ជាពីលើមកទៀតដើម្បីឲ្យធ្វើទរណកម្មដើម្បីយកព័ត៌មានយកចម្លើយជាក់លាក់ណាមួយក្នុងករណីសំទ្រមដើម្បីបានចម្លើយនឹងសមតាមបំណងនៃអ្នកចង់សួរឬក៏អ្នកចង់បាននៅលទ្ធផលដែលពីការចម្លើយសារភាពនោះ ជំរាបប្រសាលោកប្រធានឯកសារដែលនៅសល់មានច្រើនស្ដីពីបញ្ហានេះ បញ្ហានេះមានអន្តរាគមន៍មេខ្ញុំពីលើមកមានបើតាមខ្ញុំចាំយ៉ាងតិចណាស់ករណីពីរនាក់ដែរគឺពេលសួរចម្លើយម៉ែនសានហើយយ៉ាហើយនឹងសួរចម្លើយសៀតឆែហើយទុំខ្ញុំទៅសេះសម្បត់វែងខ្លីទៅកំញាញទៅបញ្យល់លៀបគៀបនេះដោយមានការ ត្រូវរើគ្នាអីយើងថាត្រូវរើគ្នាទេចុះដោយមានការលើកជាមតិណែនាំពីខាងលើមកនេះមានពិតយ៉ាងតិចក៏ពីរនាក់នឹងដែរគឺមិនយាយអ្នកផ្សេងទៀតទេហើយចំណែកអ្នកផ្សេងទៀតខ្ញុំចាមួយម៉ាត់មកកតាំងខ្ញុំចាំមានចំណាមួយថាវៃនាងដាញ់ដាញ់ស៊ីយេនេះឲ្យឆ្លើយឲ្យត្រង់ កុំឆ្លៃថាខ្លួនឯងទៅវៀតណាមដើម្បីទៅមើលជំងឺរាំងខែថ្ងៃអត់សំទុះមានលំនាំរបៀបហ្នឹងខ្ញុំមិនច្បាស់ទេហើយជួនអីអ្នកខ្លះខ្ញុំថាមិនតន់ឆ្លៃទីរនកម្មមធ្យមមានដូចនេះគឺមានចាទី 1 មានជាសម្បត្តិហោហាយវែងចំពោះកម្មាភិបាលសំខាន់ពីរនាក់ទី2គឺមានចានៅជាសេចក្តីណែនាំទៅលើឯកសារជាច្រើនទៅរនកម្មមធ្យមទៅរនកម្មយ៉ាងម៉េចមានក៏ប៉ុន្តែបើនិយាយថាខ្ញុំណែនាំគេតាមទូរស័ព្ទជារឿងបៃអត់មានទេទូរស័ព្ទខ្ញុំនៅក្នុងស.21នេះអត់តាក់ទងជាមួយនឹងអ្នកណាទេ តាក់ទងទៅជាមួយមិត្តហោះហៅគាត់មកជួបដើម្បីពិគ្រោះគ្នានេះប្រែជាសំខាន់អញ្ចឹងហើយក្រៅពីមិត្តក្រៅពីនោះបុគ្គលិកទាំងអស់របស់ស.21មួយគ្មានណាហ៊ានផ្ដាំកំណត់ហៅទូរស័ព្ទមកខ្ញុំទេសូម្បីមិត្តហោះក៏ដែរមានការអីជាមួយខ្ញុំគាត់មកជួបខ្ញុំបងមកណៃក៏ដែរមិត្តប៉ុនក៏ដែរមានការអីក៏មកហៅមកជួបខ្ញុំសរុបមកការណែនាំតាមទូរស័ព្ទ គ្មានទេការមកសុំសេចក្តីសម្រេចចិត្តរបស់ខ្ញុំវានឹងធ្វើទីរនកម្មតាមទូរស័ព្ទក៏គ្មានដែរមានតែខ្ញុំចានៅលើក្រដាស់បង្កប់បញ្ជាគេនឹងមានឯកសារនៅសល់ជាភស្តុតាងស្រាប់សូមបញ្ជាក់ជូនប៉ុណ្ណេះលោកតែងតែនិយាយជាញឹកញាប់ដល់មនុស្សម្នាក់គឺឈ្មោះទុយគឺជាបុគ្គលិកនៃ ផ្នែកខាងសួរចម្លើយហើយលោកបានលើកឡើងថាមនុស្សម្នាក់ម្នាក់នេះចូលចិត្តធ្វើទរណកម្មណាស់ហើយក្នុងករណីដែលការសួរចម្លើយបែបវិធីតិចមិនបានប្រយោគផលទេនោះគឺអាចតម្រូវប្រគល់ឲ្យទៅមតុយដើម្បីសួរចម្លើយការសម្រេចរបៀបនេះតើលោកជាអ្នកសម្រេចដោយឡែកទៅតាមករណីនីមួយៗឬក៏ ការសម្រេចនឹងមានលក្ខណៈទូទៅថាប្រសិនបើករណីណាដែលមានការរឹងរូសមិនព្រមឆ្លើយសារភាពដែលប្រើវិធីតិចមិនបានសម្រេចគឺវិធីចុងក្រោយដែលថាប្រើវិធីក្តៅនោះគឺត្រូវរុញឲ្យទៅឈ្មោះទុយជាអ្នកសួររដូច្នេះតើមានករណីនេះទេជំរាបប្រសាសន៍លោកប្រធាន អ្នកដែលរុញមនុស្សដែលពិបាកសួរមិនចេញទៅឲ្យទុយមានសិទ្ធិសម្រេចតែពីរនាក់ទេគឺខ្ញុំហើយនឹងមិត្តហោសម្រេចតិចជាងខ្ញុំខ្ញុំសម្រេចច្រើនជាងគេ
nih men sum bạch chạ lục prakul tự ơi mật tùy đâm bây ngạn vật nông ca xua chầm lời tam bị thi khắt đáy cứ phương tựa nông cầm nông ca xua chầm lời này tam bị thi na tứ phù lục bàn này dì mình tha ca đại lục mình đại từ tỏ đò cái lại này ca xua chầm lời thì mỗi thì pí ca tiệt tôn như mỗi đường tu sắp cứ miền tề bị phù thờ na tam tiệt tôn tam tu sắp cứ miền đại lục như mỗi đường anh ụ thiên là bảo lục tại phần nào hay cả này bài mày ní cứ hạ đôi chiếc khóc nia bị phù tha ca đại và có bình chi ơi thừa từ đồn cam rồi có ăn vật nơi vị thị xã này cả xua khách đại ở đây tạm vị thị xã khách đại ở đây cứ bộ cô ở tới cứ miền tây lục tê phía trà ấn trên này thầm lạnh được chưa này tại lục thầm lạnh và có từ tùy nước tạm đặc biệt là tạm vị thị nà tới thiệt bật rồi bảo tôi cứ mà nô miền tây sài nhẹ mũi từ hàng thui từ đồn cam khâm sung như vậy à thì cho mình nó phải chịu sập từng pin nhẹ thôi, cứ mình bón này nhưng mình bón cho ai sẽ sập hay nhưng mình tùy có sang sai ta sập lại, mình tùy này cất khơi mình bón su chậm lại chỉ ti cọp chết ở bậc nhóm cất cất trong bản năng bị chế đại mà cất không, đời xa thiết bị cất cất mình thợ miền bị sao cất dục điều được cắm thử chỉ cù đối với các nhóm hành động mật hồ ai cập hiệp khi nhắc đến nhà này trong bộ đồ mà nó các nhóm mình tới luôn ai thì bằng con ngày nào ta ở mật tùy xuống khi mà làm mật hồ cần chặt chẽ hơn đối với này âm nhạc bất bật cắt cứ vấn đề lực nhóm men gặp vấn đề nhạc rock ca ăn vật dịch đi xem lại chân ở bậc nhóm phía trên cứ mật hồ này đại để xung chung nhập lục bát thiên tâm tư nhưng chẳng đăng thà bình chia lộ bình chia từ ở thà lời nâng từ bậc cô lời túi hay nâng phải tuần vị thi khách đau nữa nhưng bình chia dòng bài chữ khi mình đi bờ sa lộ bờ thiên dương bậc cô muốn thở ở kia dương tục ở kia chậm chạy đời mà chắc cả kỳ khách đau hơi gặp bệnh ở phía trên mình nghĩ sập bậc cột đài mình nghĩ sập đến chậm lại ở bậc cột đài đối với này dừng bộ câu ở kỳ hái kỳ chậm chạy tam tâm rạch bọc kỳ hái này cứ xung bình dạng bằng này nhưng mà đây thà nè thằng nốt cứ mở chụp lục toàn hay lục xâm rạch tay mà đòn bằng cọp đối với này tay mà đòn rồi có lục bằng cọp chỉ tới tam mật ảnh hụt thiên bằng lục chúng mình đã ra lộ bất thiện, khôn ca bộc công mà nó tự ao thèm tiền đi, cứ khi nhóm thôi từ tám mật hồ nơi bền nát để khơi chầm lời niệm sinh tiết dục mật bàn, đối với này khi nhóm bị cột này cho lắng nghe thẳng, vẫn ao cho mật tươi đây, trong này là mồm, từ tu mà lại này tiết bàn đi, bởi cái thời làm miếng ấy bong bàn. Hay dưỡng có bọc cỏ dưỡng sống có bọc cỏ mật tùy từ ao âm này nè nè tôi nóng nè tạo mật tùy thế được cho nó sập ở bị cột khnhi ấy ao hàng mật hố cái chặt dài tạm ảnh giá nơi thay thì mùi khai tổ lai cho năm mà bọn mùa này chất vào mùi lúc bàn tổ xê từ nẹ xuôi dùm lời cho một bọn ở thư vừa tổ đồn đặc cắm đời bàn tổ xê thà bờ sân ná ca thư vừa tổ đồn đặc cắm đi bàn nà lời nẹ tổ xe lạp nó bọn có nâng mình trở bàn kì bà đoàn tiền tố rồi có chạp cầm học nụ tì ta miên rương hay nâng dân tí chỉ mình để bớt xa lục bát thiên, rừng đi về chỉ rừng chặt, gặp bạn được thăm nước khơi như rừng tận ót lang vinh, nơi địa cao sự bằng kết, sầm bọn nick không tờ xe tờ ơi bọn, chia rộp băng ở chia được biết cầm nhớ nghệ chay nữa cứ bằng bàn sàn hàng già đằng ấy,
tam bất chịu bài call để nhóm hai nâng mê không ai cái phép kia thì tôi sẽ không xa đi là mất bấy đã bởi tôi chỉ sắp của mình nhớ tôi mất đây được chứ nè ở bóng màn sàn hơi giá cất cất tỏ sổ lộn tích nế chìa dứt vị thí để dừng khi nhóm chùm mùi nâng mê ai cập hiếp khí nếp bà dứt vị thí mùi nâng nế chứ xong bắt khi nhóm mùi giang vế của xóm đài tôi sẽ tới với xóm chùm liệp bình chạy bằng này ពីព្រឹកមិញលោកបានឆ្លើយប្រាប់ដល់អង្គសំណាកាទាំងមូលហើយថាលោកបានពិតជាបានបង្រៀនអំពីបច្ចេកទេសនៅក្នុងការសួរចម្លើយដល់អ្នកសួរចម្លើយសរ 6 មួយមែននៃលោកបានឆ្លើយដំបូងថាមួយខែហើយក្រោយមកលោកបានកែថាប្រហែលជា3សប្តាហ៍ហើយការបង្រៀននោះក្នុងមួយថ្ងៃគឺចំណាយរយៈពេល2ម៉ោងសំណួរធ្វើថានៅក្នុងអំឡុងពេលនៃការបង្រៀនឬក៏ណែនាំអំពីរបៀបធ្វើទរណកម្មដែរឬទេដល់អ្នកទទួលចម្លើយទាំងអស់នោះរបៀបនៃការធ្វើទរណកម្មມັນបានបង្រៀនទេ ក៏ប៉ុន្តែនិយាយអំពីសារៈសំខាន់នៃទរណកម្មច្បាស់លាស់អត់គេដោយគាត់សំគាល់ថាទរណកម្មវាជំនួយប៉ុណ្ណឹងទេសំខាន់គឺយើងនិយាយគឺយើងសួរគឺយើងត្រិះរិះគិតចំណែករបៀបធ្វើទរណកម្មវាឯកភាពគ្នារវាងខ្ញុំនិងអ្នក cầm nón yếu buồn rụp hiệp nâng nâng cất chôn chân nà chọc xe phương đi à nâng chìa rừng bọc quát ai cầm này chở rõ sông plastic khi mà rầm lực đang bạp nát ông bí vôn vết quát mẹ nóng bị thị nâng ai cầm này đi rôn nô cầm chìa tu tư tầng bí nhạc khi mà nâng nâng nhô khơi thả ai cầm hiệp đội khiến nâng cứ quay nói lại ai chở rõ tức nê chìa dụt bị thị đài nô cổ bà នៅក្នុងការដែលលោកបង្រៀនឬក៏ការណែនាំអំពីរបៀបធ្វើទរណកម្មដល់អ្នកដែលត្រូវសួរចម្លើយនោះតើលោកបានបញ្ជាក់ឬក៏រំលឹកឬក៏ប្រាប់ដល់អ្នកសួរចម្លើយដែរទេថាសូមកុំអោយពួកគេនឹងគឺក្នុងអំឡុងពេលនៃការសួរចម្លើយនឹងគឺធ្វើទរណកម្មរហូតដល់អ្នកទោសស្លាប់នោះតើមានការរំលឹកឬក៏ការហាម 5 កណីនេះដែរទីខ្ញុំចាំមិនច្បាស់ទេបញ្ហានេះក៏ប៉ុន្តែដូចជាមានញីដែរ ដូចជាមានយាយដែរហើយក្នុងការអនុវត្តជាក់ស្ដែងនៅពេលដែលគេធ្វើទរណកម្មជ្រុលដៃរហូតដល់ស្លាប់ក៏មានដែរតែខ្ញុំក៏ខំពុះពៀររីកាទៅមេដើម្បីឲ្យកត់យល់ហើយកុំឲ្យវាមានទុះដល់គ្នានឹងពេកបើសិនយើងមើលទៅគេមិនមានបំណងអ្វីឲ្យដាច់ចម្លើយឧទាហរណ៍ដូចជាមិត្តម្នាក់ សួរចម្លើយឈ្មោះពីងពីងកំសៀពីងកំសួរពីងកំសៀភ្លេចហើយខ្ញុំមានទៅសេតទៅមេរីកាពីបញ្ហានេះសរុបមកឲ្យខ្ញុំណែនាំម្ដងហើយម្ដងទៀតខ្ញុំមិនហ៊ានអះអាងទេក៏ប៉ុន្តែប្រហែលជាអាចមាន
ក៏ប៉ុន្តែបើកាលណាមានគ្រោះថ្នាក់ក៏ខ្ញុំអាចដោះស្រាយស្រួលដល់គ្នានេះអនុវត្តដែរនេះគឺសូមបញ្ជាក់ប៉ុណ្្នឹង mà mình cứ dựng bàn xua sầm nô muối bẹp phòn để muối nâng cả bình chia đời mình lại cái nãy chỉ tu tứ nên không núng cứ chia cả bình chia rồi bật lục toal từ lờ nẹ đây cầm xua chầm lời nên cầm ở vào rồi bật lục đời miền chuột và nhà hà muối chầm nuốt cứ âm pi bình chia rồi bật nãy lờ phong ấy lờ nít dừng cắt đầy lại âm pi thả tá lục đại thọ bàn từ tu bình chia bị nãy lớ đôi chia nát rồi có còi mọc cứ về đại lục thời bát thiên cứ xuân sen phong đá xong ao thừa từ đồn đặc cam từ lư nẹt tô nam môi chia lẹ hay ta miền là cả này đôi chân này đại rít tí cả này xin là xong ao miền ca thừa từ đồn đặc cam chia lẹ từ lư nẹt tô nơi nẹt chỗ không khang được không một tí so một phần mùi đời thì nã lơ, rồi bỏ lộ cái miền xuân sến nâng rồi có nạt nâng không ngóng lùng biết đại nạt thơ bật thiên đâu. Nơi biết đại nạt thơ bật thiên thì nhóm chăm mình cho bạc tế không chăm mình cho bạc tế bờ miến cứ miến bị quát tới cầm mà phải bán xu chậm lại ai chậm lại nhóm nhóm bị nứt chậm lại hả không bề khám mình ra chết không ta lấp ta ỏi bộ bộ cari lại bọc quát nó bộ lịch hạ thì cari than bọc quát kê xu ỏi không anh đừng miên mền anh đi tắm ai cả sao để nó sao khinh thay thay được cho nên đường nát xong chậm ỏi thư đi thư nữa nó ăn miên đi bọc nhóm ăn chọc nâng càng nghe xu chậm lại đợi phật tổ kê cái chọc đợi phật tổ tự bình thì cầm mình chỉ mui lục rú san sen mấy nhóm còn này pi bay nướng quạt chọp khăng na tam đan khăm chọp càng gì ní miền bình chi pi lơ mau mền ní sông bình chạy chun bận này hay lục ăn vật bật bình chi nướng đời ra đời cả bình chi to bình chi bận to từ nẹt cầm một bàn nẹt xuôi chầm lời cho nẹt ăn vật bọn mình chiến lúc rồi có lục ăn vật để khôn ảnh nếu bây giờ để khâm xua trong lại coi thôn tầm bông ăn cứ khâm đi cá phim ta khâm thôi anh chạy bỏng khâm thôi anh chạy còn này nó mò cài phim ăn nâng nếu bây giờ khâm xua phát bị đáy khâm xua khâm bộ còn lại mặt bốn còn này nó mò khâm thôi tắm nồng đòi lại mình ta còn này mùi tiết bởi tắm khâm chấm cứ quật chẳng bao bị thì muối, ta xây sầm bớt mà nay nóm siết trái hàng tùm, ao xa là phep từ ông cá nâng kịch cù, đòn duyên chế cả thầy về, ta xây mấy hàng à tùm rừng hàng mất tùm đùi, chúng ta mình đăng tiếp bong, chúng mình hiện miền mặt tiệm mũi bong đấy, đầu tới quật có ta xây sầm bớt từ tùm mình cá đại phật tổ luôn có thể xin một viên mọc nhóm cái ta chút một đôi ai tốm xa rập hiếp ở sử dụng bộ tư ông ca nâng kết cù mấy khi không có ai xin một nó dù ta ai mất bóng dù ta bằng hai ta nè à lấy xin một bằng kia ta xin một đôi như thế được chứ nè cứ về miền tầm nặng cầm dạng cần lên chẳng không ứng xu chậm lại siết chạy hai tôm nướng miên sầm bớt bằng khí màu mà sầm bớt nừng và thằng chấm chấm cứ tầm mà sầm bớt nừng thì cái bên nó cứ chấm chân mục tầm nàng ở quát sầm lót da sầm lót ấy cứ chấm chân mục tầm nàng ở quát không niệm khi nhom các bạn mặt tệ cứ quát ni huy miên này sầm chấm đẹp chẳng cho cả xua chậm lại phụ chuyên kiệt bỏ đất tê nhưng mình về làm vì chuyển dịch Việt Nam tí, nhưng về vì chuyển dịch bộ tí, xin dịch người ta họ được dịch buộc phải trong bộ tí, ta nhẹ thôi trong lời những phật tử giảng đối với đại giới.
vì pro miền đồng bằng phía xa mùi ta cảnh cá này miền cá nè chặt chay như vậy đấy nông ca xua chầm lời chuẩn bò đất đôi nè chúng mình đi bắt sang lộ bắt thiến ca xua chầm lời nè miền pì lược lược tầm bốn xong mình đăng diện nè bọ phai tật đái rồi có nè bọ phai mồn sền cặp bên này nè bọ phai để khiom ban từng mơ nơi bể để kí xua chầm lời chuẩn ông khê nè cất chúa cất chúa chọn niềm tự cố sĩ đi lịch hả do mà ở thứ gì nữa bỏ ra ở một phần ăn chén như ăn kẹt cà tét nhóm còn như ăn kẹt mình cà đai cái này như ăn kẹt cà tét tao tay mình hố cất từ rô pi cần lại không còn đơn giản kia máu khơi chúa khấn văn chọn nè nhưng mà thứ nữa bỏ ra được chưa nè xu chậm lại chọn bỏ đi để bà phía sau ông khế dừng sớm vô khinh văn chọn như một bà xu chậm lại Việt Nam dừng sớm vô pha thái chăn như một bà đi xong bình dạy chung bằng này cho chuyên diệt bỏ đi xây tiết bà ta mình chỉ mua chuyên diệt bỏ đi đại miên chậm nguồn chiêng chật tập nẹ chật tập bông rồng bay nẹt đại bàn bằng hai đời lục thời chạy cầm khát đáy cà pì sa bờ đà mốn cứ nước nào nút miền một chấm nôn xây tiệt nút cứ miền tràng chuyển tiệt thái lào hay miền nẹt cả sai chạy pon phong đài u thì họ thái lào nữa ta miền nẹt bọ prai chạy phía xa thái được cứ phía xa lào nơi vào tận kia tí hai bọn miền tế dương thưa ca su chậm lời cột nâng giang đôi mà lại chữ chuẩn diệt thái hả chuẩn diệt thái bởi tạm không chấm không khởi người ta bình chi thì khởi người ta bình chi sót đối chân này mà nó không nơi yên na hay là na su chậm lời không ọt đăng đi khi nhóm xong này than tầm bồn thập ra hai chữ bình chí ní khang một hộp sức bốn kê rì ca mà ói xe nà tì ca có bên tay tôi dạng nà cả đó chung cân là hiên bình chết hà chân chết thấy nhóm ọt bàn khơi nè nà xu chùm lại thì hay ọt bàn chơi rơi nè nà dù ta ói nì thì được chân nét vì thật nơi không rì ca để nà cất thư bật hiền sau đó mà rừng chân chết thấy chân chết ấy nâng chung ọt bàn tí hay ai chùm này nè thư ca ở cả sát chụp bốn có không cắt bàn bàn lại nên xong chúng mình đã bình chạy chùn lộ bản thiên bật. Bạn ổn quấn. Cô bẩm nông này ca xua chùm lời chia tụ tử bất bật cất cứ đâm bầy ở vầy tử lúc ai này dây bạp đọc ông sạm là ca bà đại tế ông bì bánh hà này. Xua chùm lời chúng mình đã bật xa lộ bản thiên ca xua chùm lời này không bình tĩnh xong mà phải muối chia tư đầu dứt tất sắc cứ chẳng ơi sa mấy khuôn như vậy ông bị sạc mà phép có bắt rồi bắt khuôn nế chia bà nhà cứ có bàn tay bà chạy đây kì vô tôi bà giang mạnh kháng lưới kì vô chậm lại nún tới bình nâng mờ ta phải xong mình xong hay nâng nà đi chụp nâng chậm lại nó khóa kế xa lại tạm nông tôi rồi chậm nhập xin tiệt nít chỉ bảy hà mùi, cặp bên chỉ bảy chay mùi tiệt, co bia, sầm rập chợ bắp, những dương thà sầm rập chợ bắp như huyền tây thế, co bia bảy chợ, thà khang lơ, kỳ chi huy kỳ chậm mòn ô, chậm xì a, chậm cà xì bê, chậm nẹt nghi yun ấy, chẳng ở thì họ quay thôn, bởi sân chỉ sau mà phây mùi. Xua chậm lại mình chanh coi thua mình xa rập hiệp thì khang lỡ co vỉa khám mà khuôn ai khăn ca xâm rạch chạm này đai đối chân ấy tí mùi cứ đâm bay bình chạm thả khang lỡ kì chạm nâng biệt trời tí bí xâm rạp kì vô tự prá khăn ca xa rạch chìa rộp một rộp xe tiết
นี่ขมส้มเป็นเจ้าจูนโลกประเทศปนไหนโลกบันในเยปรุงมันยังปีกาใบใจกรมในกาสู่จำลายในสมภัยมวยนี้คือเมียนบังเกิดเมียนสตรีกรมสู่จำลายเชียสตรีเพชรแม่สู่จำลายเนี่ยคุ้มแข็งเชียสตรีปนแต่สตรีได้จัดตั้งเอาเพื่อเชียเนี่ยสู่จำลายนู้ตรูจับคลุนคุ้มแข็งสู่จำลายตรุณกรรมนังกรรมติดเชียปนโตปนโตให้ตามการได้การกดจองจำระบายยืงคือโลหิตดอยชนะมาปวนประมวลโดยจัดสรรพผลคือปัญหานี้ก็เป็นจบตื้อยังจังปัญชีสุวธาตาสตรีได้จัดเอาสู่สำลายเฮ้ยตรับแต่กรอยมกคลวนไอ้นั้นคลายตะเกียนเนี่ยตู่เตวิงนั้นเบียเมียนไฮพอลด้วยก็กรมหอยยังไม่เจอบางทีเมียนดูชนะยังเคยท่าสตรีเมียนเพื่อตั้งบรรดาเมียนปัญหานี่บัดเทียบกับเจ็บเพื่อร้อยชราอันเชียงกามาพิบาลบอกกระลึกในคางบ่รอกำเยี่ยมปีกรมสู้จำเลยจำเรียบประสานโลกประเทียนกรรมมาพิบาลใส่ถึงปรามรูปได้ขยมบาจันตังโดยบันตะตัวกาเนี่ยไปข้างเลือเอาตัวที่กรรมมาพิบาลสู้จำเลยใส่นี่จับกำนัดไปให้จิตไปให้จิตน้องชนะมาปอมบริจิตสมบูรณ์เออสมบูรณ์จิตสมบูรณ์ฉันคิดนั่งมาพอมบริจิตสมบัติกระไรปีปฏิกาเดลเมียนเนี่ยสู้จำลายพระมันเนี่ยรวมโลบเลเรียงกายระบบเนี่ยครูดมเสรื่องเฮยกรรมาภิบาลตั้งปรามรูปนี่ตำนาการสู้จำลายรอโฮดคำส่งบัญญัติลังวิ่งมาลองเตี้ยมันขึ้นมาในการจุนโลกประเทศเฮยกรรมาภิบาลใส่ในสู้จำลายใส่นี่อัตมีนกำฮอไอเทมันเปื่อนปปนมันเหม่งนี่แต่ดอลยืนขยมสมรัยจับมันเหม่งตามโกกาได้ข้างเลยเป็นเชี่ยเชี่ยสไวประวัติตรึกแต่จับมันเปื่อนอ้อมวยในสาวบุญกรอยเมาในทางไงผมมวยใครธนูนี่ไปตามคำจำดิมาปอนผมบุญรอยจัดสับผมใบข้างเลยสมรัยเอายืนคำจำมันหุยโดยใช้แต่การนาจับมันหุยหายปปนมันหุยชิมปรกคืนก็ตรึกแต่จำต่อแต่ติดตายนี่ออกปีมันเคลื่อนอดเมียนเรื่องไอ้เต้ก็ปนปนไอ้ขี้ไปตื้อปนไอ้ขี้ไปตรึกจับหายจะซอยประวัติยังเข้มตรึกแต่จำมันเคลื่อนติดโดยฉะนั้นเราคุดมันเราทั้งไงประมวยธนูมาปอมปองเราจะสับใบนี่อ๋อมันเนี่ยเต้คือมันเคลื่อนในซอลมันหมดประเทียนปปอนมันโถมันนีอนุปเทียนปปนมัดปนถ้าสมาชิกยังได้เจ้าหายน้ำมัดรอนสมาชิกในสับใบเนี่ยนั่งอัดเมียนเต้รถไปจังเมืองคำต้องออกเนี่ยนั่งในสมบัติธนสับใบหายกรรมาภิบาลใส่ใส่ปีเนี่ยได้จับอัดเมียนเรื่องตัวครูนเต้คือจับโดยสารเรื่องทีนี้เชี่ยปปนระบกเกในสมบัติจูนปนไหนลูกลูกเตยจะกรำเป็นจำนวนไปเตยสู้ดอลจนจับเจ้ารวมนี้ได้หรือตีจีลูกสองมักEst-ce que vous pouvez nous direce qui, selon vous, caractérise la torture. Pour vous, qu'est-ce que c'est la torture ?
ខ្ញុំសូមលោកប្រធានលោកចក្រមមេត្តាសួរយ៉ាងម៉េចឲ្យខ្មាន់ឆ្លើយរួចផងនេះជ្រឺ Quelle est la principale caractéristique de la torture? Est-ce que sa caractéristique principale n'est pas d'abord d'infliger des souffrances extrêmes à une personne qui est sous son contrôle? Et quelles formes peuvent prendre ces souffrances? Est-ce que ce sont simplement des souffrances physiques? ការធ្វើទរណកម្មហ្នឹងគ្រាន់តែជាការឈឺចាប់ទៅលើរាងកាយទេនេះពិតជាការធ្វើទុកធ្វើបាបបន្ថែមទៅលើជនរងគ្រោះបង្ខំឲ្យឆ្លើយ ដូច្នេះវាជាការចាប់បង្ខំទាំងខាងផ្លូវកាយដែលមានការឈឺចាប់ខាងសាច់ខាងឈាមហើយក៏វារួមផ្សំនឹងការស្ដីការជេរទៅទៀតវាទៅជាការចាប់បង្ខំខាងផ្លូវចិត្តខាងផ្លូវគំនិត អោយអ្នកសារភាពគេសុំចិត្តសារភាពជាគោលការណ៍ដែលខ្ញុំបង្រៀនគេគឺអោយគេយកឈ្នះអ្នកទោះខាងផ្លូវសម្ដីសិន មុននឹងរត់ទៅរត់ទៅនឹងកម្មត្រូវឈ្នះអ្នកទោះខាងព្រឹកសម្ដីសិនក៏ប៉ុន្តែមានអនាធ្វើងាយកាទេគេច្រើនតែគិតរហ័សដល់ទីរនកម្មដូច្នេះវាទៅទាំងព្រមដូច្នេះវាទៅទាំងព្រមវាទៅទាំងការធ្វើឲ្យឈឺចាប់ខាងរូបរាងកាយវាធ្វើឲ្យការឈឺចាប់ On a parlé ce matin de différentes façons dont les prisonniers étaient torturés. Est-ce que vous avez imaginé ce que pouvaient ressentir ces prisonniers? Prenons par exemple le cas de l'eau, puisque vous avez dit qu'il arrivait que de l'eau soit versée dans le nez des prisonniers. Quel effet ça fait, selon vous? ការចាក់ទឹកតាមចំហនេះវាបណ្ដាលមានឥទ្ធិពលបែបណាដែរបើតាមការយល់ដឹងរបស់លោកនោះពិសោធន៍នៅពលិសចំនួនមុនគេចាក់ទឹកនេះដល់កាលណាពេញក្នុងពោះហើយ គេលើករលាក់ឲ្យក្អួតដល់ក្អួតមកម្ដងពីរដងមនុស្សនោះសម្លាប់បាត់ស្មារតី
Rồi bạn kỳ tục ở nơi đăng xóa đây lắng bánh, bạn kỳ chạp đám xua mà đón tiết. Ní chỉ bị thí đã kỳ thuê nâng mùng. Nơi sau mà phê muối, thuê bán chung bố tầm lúc mà nhẹ tế. Chúng khiên chuồn. Khiên chuồn đi. Là bay nơi khăn ông chua. Thay chỉ một lúc đã bốn lý. Chúng nó muốn bốn lý. Bốn lý nơi rạch ca chúng nó muốn chạy tức khăn ông chúng nó có ớt sân lọc. Còn chế cầm ảm mạch. Mình tức mình chấu. Tức mình chôn cho mọc, tức mình chôn đau suốt, tức mình chôn tới khăn ông khuôn còn. Nơi bên đây mà đau xoay mà phây muối. Xua chồng lại cực vị thi mình chánh. Đó xuống dùm lại tạm bị thi nào có mình tránh. Khi mình ngồi hóa bị cực như thế. À lại dừng lo tạm bị thi này mơ. Ta là bây thật cực. Là bây thật cực. Khi mình bị chạy tức chôn cho mình. Vì mình chôn cho mình cực. Ta mến mến. Đối chứ nét dừng xong lô xong rách ở cái lô nông vị thí nâng lô chạc tức mình cho mày đối chứ nét bà chạy là ô à cọ nông rương chạc tức cho cho mộc ní vì miễn chỉ vì sao rồi bó bình lý chung nón môn ai chẳng này nơi xong phải mũi thơ bàn ra mũi ní thơ mạnh bàn xong rách phò tiết đối chứ nét. Được cho nên dừng cho bạn đồng mùi nâng ấy ọt bạn thử tỏ ra tiết đi. Xôm rì ca chun bằng này. Donc selon vous une technique inefficace qui n'a pas été poursuivie. Pour autant, c'est une technique qui paraît relativement ancienne, vous l'avez indiqué. Vous avez dit aussi que l'eau ne rentrait pas dans les poumons. Mais est-ce que vous ne pensez pas que celui qui reçoit de l'eau comme ça aura la sensation de se noyer, aura la sensation de suffoquer, et peut même avoir la sensation qu'il va mourir? Est-ce que vous pensez que c'est quelque chose d'anodin? ដែលលោកជឿថាវិធីនោះគឺវាមិនមានប្រសិទ្ធភាពហើយมันមានផលលំបាកឬក៏ហេតុផលនៅចុងក្រោយជំរាបប្រសាសន៍លោកចៅក្រុមការធ្វើទរណកម្មបែបនេះជន់រងគ្រោះពិតជាមានអារម្មណ៍ដូចជាលង់ទឹកស្លាប់យ៉ាងមែននេះវាជាបញ្ហាធំហើយ យើងខ្ញុំទទួលក្នុងការសាក់លបងធ្វើទីរនកម្មបែបនេះក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងពេលនេះចំពោះបុគ្គលខៀងជួននេះចាក់ទៅវាមិនចូលគាត់ចេះខឹងអឹបគាត់ចេះព្រោះអីចាក់មិនចូលសួននេះវាជា ពីគេទីបកគាត់វាឆ្លាតជាងយើងគាត់ត្រៀមខ្លួនតាំងពីមុនខ្មាំងចាំគាត់នៅសង្គមចាស់ទៅទៀតសរុបមក
nhưng khi mình bắt để sai thì cả để sạt lở bong này vừa bất chi miền tổ cầm họ tại Protestant hiệp rồi bao nhiêu khi ông ta lơ mơ này khmer xôm bịch chạy chung bằng này. Avez-vous imaginé ce que pouvait ressentir une personne dont la tête était placée dans un sac en plastique? Qu'est-ce qu'elle pouvait ressentir cette personne? Menuh del tergi cerok sebang plastik. Doi cie ke jump, jump day jump jeng hai, ketup jemok ketup muat. Dan mien aram tha pakai ngop alai neng. Nih, menuh del rong terun nekam bem nih kupet cie mien aram jeng. Vous avez assisté à des suffocations? Để nơi sau bệnh dạng thà, nơi sau mà phải mối miên sạc là bóng thưa tiền rồi nó cầm. Cảm ơn nó thật lối là họ đó sẽ làm. Mà nè. Dans les rapports qui vous étaient faits, on vous indiquait comment se passaient les tortures? On vous indiquait le degré de souffrance subi par les personnes? Qu'est-ce qu'on vous disait? Est-ce que vous n'étiez pas là? Bởi tạm để không chấm khơi nguyên sẽ đi thì cả bóng mật bọn mũi cận như vậy chứ bà. Bởi màn bọn. Nếu khi mình bình dễ chứ bà hình chân. Hãy khi có cha tới bình chia cái thèm. Hãy thơ bà nà tới tiết, giang mạnh tới tiết. Đối chân này luôn khuôn tới đó. Đối với này, luôn khuôn tất cả thuê tư rôn là cầm hơi. Ai cả xa đến nơi sau. Mình đại miền ai cả xa ná bình chẳng ở khuyên thật nhóm bàn này nóng khăn để dấu bài làng bình tì. Cho nên ta bình chung ở cái thuê tư rôn là cầm thêm tiền. Nhi vì miền, bánh hà nhi. Nhi xong chung việc lúc trả cọng. Bọn, ơi lời nhi, nhưng đó là từ xâm rạng. ត្រូវវិសាថ្ងៃត្រង់ហើយដូច្នេះអង្គជំរះសារដំបងប្រកាសសម្រាប់ដើម្បីពិសាអាហារថ្ងៃត្រង់ហើយអង្គជំរះនឹងបន្តនៅវេលាម៉ោង 1 កន្លះនៅថ្ងៃរសៀលនេះសូមអញ្ជើញភិក្ខុអញ្ជើញមកចូលរួមនៅក្នុងដំណើរការតាមម៉ោងបានកំណត់នេះអនុរិយមន្ត្រីឃុំឃាំងនាំជំរាបចោតទៅកាន់បន្ទប់រងចាំ វិញ ហើយ ឲ្យ នាំ គាត់ ត្រឡប់ មក បន្ទប់សម្ដាការ វិញ ឲ្យ បាន មុន ម៉ោង 1 កន្លះ រសៀល នេះ